Вай дӀадаханчу хутбатехь Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, стигала хьалаваккхарх лаьцна, Исраъ вал МиӀраж буьйса хьехарх лаьцна дийцара вай. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и буьйса дӀаяьллачул тӀаьхьа, АллахӀ Дала шен гайтина хилла долу даккхий аяташ, АллахӀ Дала шен гайтина хилла долу ялсамане, шен гайтина хилла йолу жоьжахати йийца ма-хӀоттинехь, иштта кхаьжжа хилла болу мушрик нах кхердар тӀехь совбовлура хьуна боху. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьийзор тӀехь совбовлура хьуна уьш боху. Царех Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дог диллира хьуна боху, делахь хӀара нах-м хӀетте-ветте дин тӀелаца бохкуш бац, ша кхечаьрга дин кховдийш хуьлура те, ша дин кхечу тайпанаш тӀехь даьржаш хуьлура те аьлла, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечу Ӏарбой волчу дин кхайкхо волавелира хьуна боху. И Ӏарбой хӀинца санна вай хьаьж цӀа додарх терра, хьаьж цӀа боцуш бара хьуна уьш боху. Цара хьаьж дехкара хьуна. Амма вай хӀинца санна доьхкуш дацара цара, амма шайн кепара хьаьж доьхкуш бара хьуна уьш. Царна гергахьа и КаӀбата чӀогӀа деза цӀа дара хьуна. И Делан цӀа хилар цара тоьшалла дора хьуна. ТӀаккха иштта Ӏарбой вовшахкхеташ цхьацца базарш хилла. И базарахьа ша волу церан коьрте болу нах, тӀаккха царна юкъахь, цара лоруш болу нах а уьш вовшахкхеташ меттиг хилла и базарш. Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цу базаршка оьхуш дин кхайкхош. ТӀаккха цу хьаьж цӀа баьхкина хилла болу цу тайпанашка дин кхайкхош, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, болх бан дӀаволавелира хьуна боху. Дукха тайпанаш Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьрга дин кховдийра хьуна, дин цара кховда ма-дийнехьа, царах массара юхатуьйхира хьуна и боху. Иштта хьаьж цӀа бохучарех бара хьуна боху Мединатера Аус, Хазраж бохуш долу ши тайпа дара хьуна боху. И Аус, Хазраж бохуш ши тайпа да шина вешин тӀаьхье ю и шиъ. Ши вешин тӀаьхье ю и шиъ, тӀаккха царна юкъахьа чӀогӀа мостагӀалла дара хьуна боху. Вовшийн тӀемаш хилара хьуна царна юкъахь. ТӀаккха цара вовшийн тӀемаш дечу хенахь шайна юккъахь болу, шайн кхиболу жуьгтий, кхиберш шайна вовшийн тӀом бар тӀехь гӀо деш, иштта чӀогӀа мостагӀалла йолуш ши къам дара хьуна боху, и Аус вара Хазраж бохуш долу ши къам. ТӀаккха Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта Маккате баьхкинчаьрга, хьаьж цӀа баьхкинчаьрга шен дин кховдош, тӀаккха и дин довзийча царна болх беш волуша, цхьа ши саг веара боху цу Мединатера. И Мединатера ши саг ма веанехьа, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цаьрга дин кховдо волавелира боху. Жуьгташна, цул хьалха болу эрмалошна, царна Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, вогӀур вуй хууш дара хьуна боху, Делан Элчанна сифаташ довзуш бара хьуна уьш боху. Шайна юкъахь цхьа хӀума ма нисделлинехь цу жуьгташа, Мединатехь болу жуьгташа олуш дара боху, тӀаьхьара хӀара зама пайхамар вогӀу зама ю хӀара, и пайхамар ма веанехь шаьш шуьнан дӀадоькъур ма ду хӀара олий, иштта олуш дара боху цу жуьгташа. Цара сих-сиха хьахош вара боху, хӀара зама пайхамар вогӀу зама ю олий хьахош дара боху. ТӀаккха шайна и хаза ма хезнехь, ша пайхамар ву ма аьллинехьа, иза Мединатера веана волу ши саг сихвелира хьуна боху. ВаллахӀи, хӀара гӀолехь дерг ма ду хьуна вайн. ХӀара шу хӀокху сагана жуьгтий хьалха ма болийла шу, шул а хӀокху сагана ийман диллинчул а элира боху цу шинна. Цара шимма ийман диллина, иза и шиъ Мединате юха дӀавахара боху. Цул тӀаьхьа нисса шо ма даьллинехьа, юхабаьхкина хьуна боху уьш. Юхабаьхкинчу хенахь уже 12 саг вара хьуна боху, Мединате юхавеана волу. Цул тӀаьхьа шолгӀа шарахьа баьхкира хьуна боху, Аусера, Хазражера кӀентий баьхкира хьуна боху, жима къонахой баьхкира хьуна боху. Царах 10 Аусера вара хьуна боху, 10 Хазражера вара хьуна боху, 42 Аусера вара хьуна боху. Цул тӀаьхьа, уьш баьхкинчул тӀаьхьа, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шен дин довзийтира боху цу нахана. Ша цуьнан дин довза ма довзийтинехьа, вуно сихбелира хьуна боху уьш дин тӀелацар. Цара дин тӀелецира хьуна, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, байӀат дира хьуна цара. Иза дуьххьара байӀат ду Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, дина байӀат. БайӀат боху Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, муьтӀахь хилар шайна, цу Делан Элчанна дин тӀелацар ду. Иза байӀат дара цунна. Цул тӀаьхьа цара, цу байӀат тӀехьа, цара шайна тӀелаьцнарг хӀун дара хьуна аьлча, «ألا يشركوا بالله شيئا», АллахӀца шаьш ширк дийр ма дац хьуна аьлла, тӀелаьцна дара хьуна боху цара. «ولا يسرقوا», я лачкъор ма яц хьуна, «ولا يزنون», я зина дийр ма дац хьуна, «ولا يقتلون أولادهم», шайн бераш дойур ма дац, «ولا يأتون ببهتان», цхьа буьхтан дохьур ма дац хьуна, «يفترينه بين أيديهن وأرجلهن ولا يعصونه في معروف». Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, де аьлла долу диканна шаьш юхакхетар ма дац хьуна аьлла, хӀокху хӀуманашна тӀехь чӀагӀо йина дӀавахара хьуна уьш боху. ХӀокху дуьххьара дина долу Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, байӀат яха, байӀатун ниса. Иза Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ларвар ву аьлла, я Делан Элчанна тӀаьхьахӀиттина тӀом бийр бу аьлла, байӀат дацара хӀара, ХӀара дуьххьара байӀат вай хӀинца дийцина долу хӀуманашна тӀехь хилла лелла бара цара. Цара йина йолу хӀара чагӀонаш яра церан. Цул тӀаьхьа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен ши сахьаби вахийтира боху Мадинате, 12 стаг юха воьдучу хенахь, цаьрца царна Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ши сахьаби вахийтира Къуръан дагахь хууш волуш, Къуръанах кхетам болуш, и ши сахьаби вахийтира боху. Уьш шиъ вара хьуна боху МусӀаб бин Ӏумайр вара хьуна ал-Ӏабди, ва ӀабдуллахӀ ибн Умм Мактум вара хьуна боху. И ши сахьаби вахийтира хьуна боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу Авс-Хазражца. ХӀара МусӀаб бин Ӏумайр бохуш волу сахьаби ву, АллахӀ реза хуьлийла цунна. ЖахӀил заманахь чӀогӀа вехаш Ӏаш хилла вара МусӀаб бин Ӏумайр. Кхунах догӀуш долу цуьнан Ӏатари хьожа аьлча, и цхьана дӀа ма ваханехь, цу урамна тӀехь йогӀуш хьожа ма хиллинехь, МусӀаб бин Ӏумайр хилла кхузахь олий хууш, иццал чӀогӀа Ӏатар хьожа яра боху цо МусӀаб бин Ӏумайр. ЧӀогӀа деза Ӏатарш дара боху цо МусӀаб бин Ӏумайри. Цул тӀаьхьа цо дин тӀе ма лаьцна, цуьнан чӀогӀа ехаш Ӏаш нана хилла цу МусӀаб бин Ӏумайри. Цо дин тӀе ма лаьцнехь, цуьнан нана хиъна, и нана хиъначул тӀаьхьа цуьнгахь мел долу хӀума шадерг хьадаьккхина цуьнан нанас. Тишвелла, иццал хаза хилла волу кӀант МусӀаб бин Ӏумайр, тишвелла, гӀелвелла, хаза нехан санна гӀелвелла яра боху МусӀаб бин Ӏумайр. Делан дуьхьа чӀогӀа бала хьегна сахьаби ву хӀара. Къуръан дешар тӀехь, Къуръан Ӏамадар тӀехь уггар хьалхара хилла волу сахьаби ву хӀара. Иштта цуьнца цхьаьна ваханарг ӀабдуллахӀ ибн Умм Мактум вара боху. ӀабдуллахӀ ибн Умм Мактум бӀаьрса доцуш вара хьуна боху, амма Къуръан дешар тӀехь, Къуръан тӀехь соьпа вара хьуна боху ӀабдуллахӀ ибн Умм Мактум вара. Уьш шиъ а эцна, уьш дӀабахара хьуна боху цу Мадинатехь дин даржорхьа. ТӀаккха МусӀаб бин Ӏумайра Аби Умамат бохуш волу цхьана сахьаби волчохь сецара хьуна боху Мадинатехь. Уьш шиъ дин даржо хӀиттара хьуна цу Мадинатехь. ТӀаккха хӀара Аби Умамат, МусӀаб бин Ӏумайр цхьана хоьттина лаьтташ волуш, Авси коьртара стаг вара хьуна боху СаӀд бин МуӀаз бохуш. Цу СаӀд бин МуӀазо шен шичица цхьана хоьттина лаьтташ волуш, хӀара МусӀаб бин Ӏумайр ма гиннехь, элира боху: «И стаг вай гӀийла нах галбаха веана ву хӀара, диканна веана вац иза, гӀо сацаве», аьлла, шен шича тӀе вахийтара боху МусӀаб бин Ӏумайр. ТӀаккха иза Абу Умамас элира боху: «Я МусӀаб, нагахь санна иза шен тайпана хьалхара стаг ву хьуна, нагахь санна цо дин тӀелацахь, вай шин чӀогӀа гӀо хир долуш, вай шин чӀогӀа гӀо хир долуш ду хьуна, цунна дин хаза дастахьара», аьлла, вистхилира боху цо. ТӀаккха иза СаӀд бин МуӀази шичара Усайд ву хӀара, Усайд тӀе ма веанехь, МусӀаб бин Ӏумайро элира боху: «Шеца охьахуур вацара, ша дуьйцург ладугӀур дацара, нагахь санна хьуна дика хетахь, тӀелоцур дара, нагахь санна хьуна и боху хетахь, юхатухур дара, ша хьоьгара хӀумма бохур дацара, шен ладогӀахьара», элира боху. Ислам, Къуръан, уггар дуьххьара Къуръан дийшира хьуна боху МусӀаб бин Ӏумайра цу Усайде. Цул тӀаьхьа ислам дин даьстара хьуна, ислам дин дийцара хьуна цуьнга, ислам дин дийца ма дийцинехь, Усайде нах белделира хьуна боху. Ислам дине бен белделира хьуна цуьнан дог. Ислам дин тӀелецара хьуна, шахӀадат даьлла юхавахара хьуна Усайд боху. Усайд юха ма ваханехь, СаӀд бин МуӀаза элира боху: «ХӀун дира ахь, хӀун элира ахь цаьрга?» аьлча, цу Усайда элира боху: «Валлахьи, хьо вистхила хьара цаьрга». СаӀд бин МуӀаз тӀевеара боху, изза цу хьалхара цу шича Усайдина диннарг дира хьуна цара боху, охьахиъна вистхилира хьуна, вистхилира хьуна уьш. Вист ма хилла, АллахӀ Дала Усайдина диллина долу дог диллира хьуна СаӀд бин МуӀазе. Ислам дин шен кхача ма кхаьчча, СаӀд бин МуӀаз катоьхна сихвелла дӀавахара хьуна боху. И СаӀд бин МуӀаз Авси коьртара стаг хилла боху. И Авса тайпа дуй, хӀора тайпана муха хуьлу, фамилеш хуьлу, хӀоранна шен-шен гергара нах фамилеш хуьлу. Иштта шен цӀа а вахана, шен уггар гергара нах вовшах а тоьхна, иштта Ӏабдул-Ашхьал бохуш хилла цу Авси гергара, цу Авс юкъара Ӏабдул-Ашхьал бохуш йолу семья хилла хьуна СаӀд бин МуӀази. Ша мел верг вовшах а тоьхна, вистхилира боху СаӀд бин МуӀаз. Ша шун юкъахь мила ву, шун муха хета ша аьлла вистхилира боху СаӀд бин МуӀаз. Тхан эла ву хьо, тхан элан кӀант а ву хьо аьлла, вистхилира боху цу гергара нах. ТӀаккха элира боху: «Валлахьи, ша шуьца къамел дар шена хьарам ма ду, аша дин тӀе лаццалц», аьлла. И суьйре, цу дийнахь суьйре ма ца елира хьуна боху, и Ӏабдул-Ашхьал бохуш болу тайпана нах ша верг и дин чу валлалц суьйре ма ца елира хьуна боху. Цул тӀаьхьа даржа дохаделира хьуна ислам дин боху Мадинатехь. И ислам дин доцург, и ислам доцург дуьйцуш хӀума доцуш, хаза нехан санна ислам дин даржа дохаделира хьуна боху Мадинатехь. Иза Авс вара Хазража, цаьршинна юкъахь хилла болу тӀом, цаьршинна юкъахь хилла йолу мостагӀалла мел чӀогӀа мостагӀалла яра аьлча, уьш вовшийн гича мегаш боцуш, уьш цхьана меттехь муха Ӏийна те аьлла хетар долуш, оццул чӀогӀа доккха мостагӀалла дара боху царна юкъахь. Цара сих-сиха тӀемаш далара хьуна вовшийн, инзаре дукха нах байара хьуна боху цара вовшийн тӀом бой. Уггар тӀаьххьара церан хилла болу тӀом а, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, валале дукха хан я, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дукха хан йиссинчу, дукха хан йисина йоцучу хенахь, церан инзаре чӀогӀа тӀом хилира хьуна боху. Церан коьрта нах ша верг шиъ виссалц, ша мел верг вен вуьйш, инзаре чӀогӀа тӀом хилира хьуна боху. Ӏайшата дуьйцу хьуна, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала дина совгӀат дара аьлла. Церан коьрта нах дӀа ма бевллинехь, церан биснарш жима нах бара, жима нах шайн дайша, шайн, обычно, баккхийчеран муха хуьлу, баккхийчеран дин тӀелацар мел хала хуьлуш хилла церан. Ткъа жимачара ойла яр дахьа, жиманаш дин тӀе бара сихо хилла боху. АллахӀ Дала дина совгӀат хилла боху Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, и белла болу тӀом. Цул тӀаьхьа Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, шо делира хьуна, шолгӀа иштта дӀабаханчул тӀаьхьа шо делира хьуна боху, юха хьаьжде баьхкира хьуна Мединатера ахӀлан, Авсул Хазраджийн нах, хьаьжде баьхкира хьуна боху, юха кхин цхьа шо дӀа ма деллинехь. Уьш хьаьжде арабовлучу хенахь царна юкъахь бусалба нах бара хьуна боху, хӀинца а шайн мушрик, шайн ширкал тӀехь хилла болу мушрик нах бара хьуна боху, шайн жахӀил заманан дин тӀехь хилла болу мушрик нах бара хьуна боху царна юкъахь. Цул тӀаьхьа де уьш бусалба нах дӀа ма кхоччунехь, шайн хьаьж дихкина болу ма бевллинехь, Делан Элча волчу, Ӏалайхиссалату вассалам, юха а байӀат дан, юха а гулбелла Делан Элчанна тӀебахара хьуна боху уьш. ХӀара уже Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, веана 13-гӀа шо ду. 13-гӀа шарахь, шолгӀа байӀат дина Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа церан барт хилира боху. Буьйсанна, кхоалгӀа декъе екъаеллачул тӀаьхьа буьйса, вай цу Мухьаммадан тӀе гӀур ду, цуьнга дистхир ду вай аьлла, ислам дин тӀелаьцна болу Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьабаша тӀебахара боху Делан Элчанна. Шишша войтуш, кхоккха войтуш, меллаша цу Маккатехь болу мушрик нахана ца хаийтархьама, къайлаха вовшахкхетар хилира хьуна боху Мадинате баьхкина болу сахьабаш Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. Делан Элчанна царна юххе хӀоьттина цуьнан деваша Ӏаббас вара хьуна боху, и Ӏаббаса цу дийнахь шен ширкал тӀехь, шен хьал шен дайша хилла долу дин тӀехь вара хьуна боху, ислам динан тӀехь вацара хьуна цу заман чохь Ӏаббас, Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, деваша. И вар бахьана хӀун дара те аьлча, шен вешин кӀант ларвархьама, цара дуьйцург хӀун ду те аьлла, веана вара боху и Ӏаббас. Цу Ӏаббаса дуьххьара вистхила элира боху: «ХӀей нах, хӀара шен вешин кӀант ву шуна. Ша шен гергара наха цхьанне кепара зе дайтина дац шуна. Нагахь санна аша ларвар валахь, тӀелаца, нагахь санна аша ларвар вацахь, хӀара хӀаллакваре ма вигалаш», — элира боху Ӏаббаса. Цул тӀаьхьа вистхилира боху, шаьш хӀаллакван вигар хиллехьара, шаьш кхуза догӀур хир а ма дацара аьлла, иштта вистхилира уьш, цул тӀаьхьа шолгӀа Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, байӀат дира цо, цара шолгӀа байӀат дечу хенахь цара делла долу дош дара хьуна, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн зударий, шайн бераш ларвоччунах ларвар ма ву шаьш. Шаьш даллалц ларвар ма ву аьлла, Делан Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта Делан Элчанна чӀагӀо йина юхабахара хьуна боху уьш. ШолгӀа Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, байӀате баьхкина берш бара хьуна боху, 73 саг вара хьуна боху уьш. И 73 саг Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, байӀат динчара, уггар дуьххьара байӀат динчарех бу хьуна уьш. Цул тӀаьхьа Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, цара Делан Элчанна байӀат дар гучуделира хьуна боху. И гучу ма даьллинехь бусалба наха, и хьийзош болу бусалба наха кхин а чӀогӀа хьийзо буьйлабелира хьуна боху, и мушрик нах. И мушрик нах хьийзо ма буьйлабеллинехь, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, пурба делира хьуна боху бусалба нахана, Маккатехь болу бусалба нахана Мадинате хӀижрат дар. Ислам динехь уггар доккха долу хӀижрат дара хьуна и боху. Дуьххьара хӀижрат Хьабашате, Эфиопе бахар дара хьуна, шолгӀа хӀижрат Мадинате переселение яр хьуна, хӀижрат дар дара хьуна. Цул тӀаьхьа Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, сахьабаша гӀийла хилла уьш, уьш къайлаха арабевлла, Мадинате дӀабахара хьуна боху, царах Ӏумар бин Хаттаб виссалц. Ӏумар бин Хаттаба, АллахӀ реза хуьлийла цунна, майра саг хилла и, онда саг хилла и Ӏумар бин Хаттаб. Цхьа дийнахь ара а ваьлла, Ӏумар бин Хаттабо шен гулло езарг хьа а гулйина, Маккате, хьаьжцӀа а вахана, кхузза, ворхӀазза цунна тӀаваф дина, цул тӀаьхьа вистхилира боху Ӏумар бин Хаттаб. ХӀей нах, хӀей, ша тӀелаьцна долу дин шуна хууш ма ду, элира боху. Ша дин тӀелаьцна шуна хууш ма ду. Боккъала ша хӀинца Делан Элчанца, ша Делан Элчан пурбанца Мадинате хӀижрат деш ма ву ша. Нагахь санна шайн наной кӀант воьллаш йисийта шуна лаахь, шайн бераш бо дисийта лаахь, иза гу тӀе хьалайолийла шу, элира боху Ӏумар бин Хаттаба. Цул тӀаьхьа Ӏумар бин Хаттабан дуьхьал цхьа а ца велира хьуна боху. Ӏумар бин Хаттаб виссалц массеран хӀижрат къайлаха ма дара хьуна боху. Цул тӀаьхьа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Делан Элча, Абу Бакр, Ӏали виссалц массара а Маккате хӀижрат дира хьуна боху. И хӀижрат ма динехь, мушрик нах кхерабелла, вовшахкхийтара хьуна боху, церан коьрта нах юха вовшахкхийтара хьуна. ХӀинца хӀора шаберш цхьаьна дӀа а бахана, цигахь ницкъ а гулбина, вайна дуьхьал тӀом бан бахахь, ма чӀогӀа хьал тиша хир ду вай, вай хӀун дан деза те аьлла, вовшахкхийтара боху коьрта нах мушрик нехан. Иза Дарун Надват бохуш йолу цхьа цӀа дара боху мушрик нехан цу заман чохь. Цу чохь бен коьрта долу хьолаш цара вовшийн дагабовлар хуьлуш дара хьуна боху цу Дарун Надват чохь. Уьш вовшахкхетта вист хилар боху. Царах цхьацца болчара элар боху: «Вай Мухьаммад хӀокху Маккатера араваккха веза, ара ма ваьккхинехь вай паргӀат хир дара», аьлла. Вукхара элар боху: «ХӀан-хӀа, ахь бохург лар дац. Нагахь санна вай и араваккхахь, иза шен кхечанхьа ницкъ а гулйина, вай юха вогӀур ву, вайна оьшуш бац и тӀом, вай и дийр дац», элар боху. ШолгӀачара элар боху: «ТӀаккха вай и хьалаьцна цхьаьна чуваьлча хӀун дара те?» аьлла. Вукхара элар боху: «ХӀан-хӀа, нагахь санна вай и чуваллахь, цунна тӀаьхьахӀиттам беш вайна хууш ма ду, и мел дукха веза шайн да, нанал, шайн доьзалал мел чӀогӀа везаш ву царна, цара и вуьтур ву аьлла ца хета шуна, вайна дуьхьал тӀом бан бохург ву уьш, вайна оьшуш бац и тӀом», элар боху шолгӀа. КхоалгӀа Абу ЖахӀл вист хилар боху. АллахӀан мостагӀа волу Абу ЖахӀл вист хилар боху. Вай вуьйр ву аьлла. Вай вуьйр ву, вай бен ма вийнехь, цу тайпана нахе вайгара чӀир а эцалур йоцучу кепара вуьйр ву аьлла. Муха вуьйр ву аьлла, хаттар дира боху Абу ЖахӀла. Абу ЖахӀла элар боху: «ХӀора тайпана онда кӀант хьалоцур ву вай, вай хьаэцна, Делан Элча ара волчу хенахь массара цхьана саго санна тур тоьхна вуьйр ву вай, вен ма вийнехь, и цӀий даьржар ду хӀора тайпана, хӀора тайпанегара чӀир эцалур яц цуьнга, тӀаккха уьш шайн ниятана реза хир бу уьш», элар боху цара. ЧӀогӀа самукъадаьлла, чӀогӀа хазахетар хилар боху царна, и дийр ду-кх вай аьлла. Амма царна дагадеанарг, церан барт хилларг и дара, амма АллахӀан дерг кхин дара, АллахӀа луург кхин дара. Делан Элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам, хаам бира хьуна АллахӀ Дала. И цара йина йолу мекарлонах АллахӀ Дала хаам бира хьуна боху. АллахӀ Дала кӀелхьарваьккхира хьуна цу мекарлонах. Цул тӀаьхьа Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала хӀижрат дар къурба делира хьуна боху Мединате. ИншааллахӀ, тӀедогӀур долу хутба тӀехь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, дина долу хӀижратах лаьцна дуьйцур ду-кх вай.